Við ætlum að fjalla aðeins um hérna áður höldum áfram, þá þurfum við að fjalla stuttlega um tvö hugtök. Það er annars vegar hugtækið punktspá og hins vegar bilspá. Og ef við kíkjum aðeins á hvernig við getum teiknað þetta upp, þá punktspá svona og bilspá svona. Við getum, ef við tökum þetta er svona myndrænframsetning, punktspá, við getum sagt að spáum því út frá úrtaki að 10% Íslendinga séu, segjum, vinstri handar. Eða skrifið með vinstri og skrifið þá mjög illa. Nei, nei. Þetta væri dæmi um punktspá. Bilspá væri, getur verið svona 10% plus mínus 3% Íslendinga skrifa með vinstri hendi. Þá erum við búin að segja að líklega sé hlutfall Íslendinga sem að skrifa með vinstri á einhver ákveðnu bili. Sem sagt 7 til 13%. Plus mínus 3% þýðir raun og veru 7 til 13%. Með því að gefa þetta upp svona 10% plus minus 3% þá erum við raun og veru bæði að gefa punktspanna og bilspanna í sömu setningunni. Ef við erum bara með þetta þá þarf lesandinn að reikna út hvar miðjan er. Þannig að með því að gefa þetta upp svona þá erum við að hjálpa lesandunum að sjá hver punktspáin er og hver bilspáin er. Bilspáin tekur tillit til þess eða gefur lesenda hugmynd um hversu mikil óvissan er í matinu. Og ég hef ekki hugmyndu hvað eru margir stór hluti Íslendinga sem skrifa með vinstri, en þetta er svona dæmi um hvernig þetta gæti litið út. Þetta er annars vegar punktspá og hins vegar bilspá. Hvernig köllum við fram punktspá? Hvernig getum við lagt mat á meðaltal þýðis þegar við yfirleitt vitum ekki dreifingunni þýði? Jú, okkar besta mat á meðaltalinu í þýði er meðaltal þess úrtak sem við fáum. Þannig að meðaltal úrtaksins er besta mat okkar á meðaltali þýði. Og það vitum við með þessum hugmyndum um central limit theorem og þeim pælingu sem við höfum farið í. Það við þurfum að hafa stórt úrtak til þess að það sé líklegt að meðaltala x sé nálægt meðaltala úrtaksins sé nálægt meðaltali þýðis. En þannig að einfalda leiðin til þess að fá mat á meðaltali þýðis er að nota meðaltala úrtaksins. Það fáum við með því að nota þessa hugmyndum central limit theorem. En hvernig fáum við fram bilspá? Jú, við skulum kíkja á blaðsíðu 160 í bókinni. Þar neðarlega í kaflaskiptunum Interval Estimation Procedures. Á ensku stendur The first step in constructing an interval estimate is to decide on the risk you are willing to take of being wrong. Þegar við erum með ákveðið bil, þegar við gefum upp bil, þá er alltaf einhverja líkur á því að við höfum rangt fyrir okkur, að bilið sem við gefum upp innihaldi ekki rétta meðaltalið. Sem meðaltal þýðis er það sem við höfum áhuga á, gefum okkur það sé hér á einhverju talnalínu. Við tökum úrtak, segjum við það sé hér, meðaltal úrtaksins er hér og við gefum upp bil sem að sé einhvern veginn svona. Þetta á að vera jafnlangt á milli. Þannig að meðaltalið er plus mínus tveir. Þetta hérna er meðaltali plus minus 2, segjum við það. En þá er alltaf einhver möguleiki að meðaltal þýðisins sé fyrir utan þetta bil. Og hvað erum við tilbúin til þess að taka mikla áhættu að svo sé? Auðvitað getur einhver sagt, ég byrju, akkur við bara tökum enga áhættu. Við höfum bara bil sem sé nógu stórt
til þess að ná öruglega í rétta meðaltalið. Það sem gerist þá er að við fáum kannski x meðaltal plus mínus 20. Til þess að vera viss þá bara segjum við hérna, tökum bara risa stórt hérna bil og þá erum við öruglega með meðaltalið. Jú, vissulega, en þá á móti, þá er mat okkar mjög ónákvæmt. Plus mínus 20 er rosa stórt bil og það segjur okkur raun og verið ekki neitt. Við höfum ákveðin nafn fyrir þetta, þennan, hérna, þessa hugmynd um áhættuna sem við erum tilbúin til þess að taka. Og það kallast alfamörk og þetta er gríski bókstafurinn alfa. Íslenska útgáfin er svona alfamörk, á ensku er þetta skrifa ALPHA og oft er þessi gríski bókstafur notaður og takið eftir því að við notum lástafinn. Alfamörk segja okkur líkur þess að öryggisbil innihaldi ekki gildi þýðis, til dæmis meðaltal þýðis. Það eru ákveðin alfamörk sem hafa það er svona hefðir fyrir að nota. Við sjáum stundum alfamörk upp á 0,1 og þetta er alltaf brot af heilum, þannig að þetta er stærri 0 en minni en 1. 0,05, það þýðir að það er 5% líkur á því að líkur þess að öryggisbíl innihaldi ekki gildi þýðis. Við getum sagt, við erum tilbúin til að taka 5% að þessi 5% líkur á slíku. Það er mjög algeng alfamörk í félagsvísindum. Ef við værum með tilraunir, þar sem við viljum sjá hvort þessi munur á meðaltali hópa í tilraunastæðum, þá er algengar að nota 0,01 og lægri tölur en 0,01 þekkjast í ýmsum vísindum, til dæmis í lyfjafræðinni, þá er oft miðað við mun lægri alfamörk, en ég held að við getum bara, ef að alfamörk er ekki tilgreint, þá skulum við þessu námskeiði miðað við 0,05. Ég tek eftir því, að þið takið eftir því að við erum að tala um öryggisbil hér. Öryggisbil er raun og veru það sem er sett utan um punktspá til þess að gefa upp bilspá. Það er þetta plus mínus. Það er öryggisbilið. Hérna sjáum við enn eina þýðinguna á parameter. Gildi þýðis, einkenni þýðis, stiki þýðis, þýðis tala er líka til. Þannig að öryggisbil er mat á gildi þýðis sem er sett fram sem bil af líklegum gildum. Jú, hversu líklega eru þau að bilið innihaldi rétt gildi þýðis? Jú, það eru 95% líkur. Ef það eru 5% líkur að innihaldi ekki, þá eru 95% líkur að það sé þarna. Og við getum auðvitað eins og sagði á þann, ef við lækkum hérna villu hlutfallið, líkurnar á við sem er villu, þá stækkum við bilið. Þá höfum við bilið stærra til þess að sé minni líkur að rétta gildi sé þarna fyrir utan. Eins og vorum þetta að tekna upp hér. Þannig að ef við viljum að bil spáin okkar innihaldi öruglega eða mjög mjög líklega 99% sem ef þetta er 95% mörkin, þá getum við sagt ef við hækkum þau upp í 99% þá eru meiri líkur á við að bilið innihaldi rétta einkenni þýðis, en þá að móti er þá getum við líka lent í þeim vandræðum að við erum með og þetta er meðaltal þýðis, þetta er meðaltal úrtaks og ef við setjum fram mjög stór vikmörk þá erum við að auka ónákvæmnina eða óvissuna í mælingunni óþarflega mikið. Þetta er alltaf, við erum alltaf vega að meta. Þannig að 5% reglan hefur sett fram og er mjög mikið notuð. Endurtek, við höfum áhuga á meðaltali þýðis. Við notum meðaltal úrtaks til þess að reyna að álykta um meðaltal þýðis. Já, höldum aðeins áfram og hérna eitt hugtak sem við höfum ekki fjallað um en
snýra þessu efni, það er svo kallað öryggisstig. Ef að, og það er raun og verið andstæðan við alfamörkin. Ef við erum með alfamörk upp á 0,05, þá spyr ég hvað er þá mikið eftir til við farum upp í heilan. Það er 0,05, 1 mínus 0,05 er 95. Þannig að ef við erum með alfamörk upp á 0,05, þá er öryggisstigið 95%. Og kíkjum aðeins á þetta. Og blaði. Alfa sem er 0,05. Hvert er þá öryggist stigið? Þá er það 0,95 og eða 95%. Og það er einhverjum vegna hefð fyrir því að birta alfa með sem hlutfall eða sem sagt milli 0 og 1 og öryggisstig er þá 99%. Einhverjum vegna þá bara tíðkast það að öryggisstigið er gefið upp í prósentum en alfa er gefið upp í brotum. Og ef við erum með alfa sem 0,1 þá er öryggisstigið 90%. Kíkjum aftur á hvað öryggisstig segir okkur. Það er önnur leið til að birta þær upplýsingar sem alfa segir okkur. Andstaðan, það er líkur þess að öryggisbil innihaldi gildi þýðis, til dæmis meðaltal þýðis, sem við vorum með hér. Það er líkur þess að bili sem við gefum upp, öryggisbilið, eða bil spáin, innihaldi meðaltal þýðisins. Sem sagt, alfa plus öryggisstig er alltaf jafnt á 100%, til dæmis 0,05 plus 95 er jafnt á 1 eða 100%. Það er venja að byrta öryggisstig í prósentum, en einhver hluta vegna er alfa ofta byrta sem tugabrot eða 0,05, 0,01 eitthvað slíkt. Þannig að öryggisstig, þessi algengu öryggisstig sem við þekkjum, sem eru náttúrulega 95% er eins og ég sagði, áðan, þá er 95% algengasta öryggisstigið sem að samsvarar þessu 5% alfamörkum hérna. Þetta er það sem við sjáum lang oftast í félagsvísindum. Þetta er algengt líka 1% alfa upp á 0,01 eða öryggisstig upp á 99%. Og þessi hérna stig sjáum við til dæmis í hérna sem lyfjafræði og okkur slíku. Hvernig notum við þetta svo? Við þurfum að yfirfæra breyta eða fletta upp hvaða setastig á við hvert alfa stig. Og nú ætla ég að tekna upp hérna normalkurfuna og þá fyrir við að nota aftur það sem við fjölluðum í fyrir kafla bókarinnar, var ekki kafli 5. Við þurfum að finna hvaða setastig hérna afmarkar 90 og við skulum nota 95% hérna. Hvaða setagildi hérna afmarkar 95% af dreifingunni? Ef þetta er 0, hvaða seta hérna afmarkar þessi 95%? Jó, við getum við vitum það að helmingurinn af 95% er þá 0,475. Þetta eru við á efstaflasi 161, 4750, já, 0,4750 og við getum flett upp í töflunni aftast til þess að vita hvaða setagildi á við þetta hérna. Þá notum við töfluna öfugri átt við flest dæmi sem vorum að rekna í kafla 5. Og það kemur ljós að það er setagildi 1,96 og mínus 1,96. Og það er ágætt að læra þetta bara, þetta gildi hérna utanaf. Fyrir 95% öryggisstig eða alfamörk upp á 0,05, þá erum við með setagildi upp á 1,96. Taflan efst af blaðsíðu 162 sýnir mismunandi
setastig fyrir mismunandi öryggisstig og samsvarandi alfamörk. Það eitt ágætt að velta fyrir sér hérna ef að 95% af dreifingu hérna dreifingun er á þessu bili. Hversu stór hluti er hér á þessu bili? Beyond eða hérna handan 1,96. Jú, það hlýtur að vera 5% deilt með tveimur af því að það er helmingurinn af þessum 5% er hér og hinn helmingurinn er hér. Og þá vitum við að það er 0,025 hér og 0,025 hér. Hvernig vitum við þetta? Jú, við erum búin að ákvarða 95% inn í miðjunni og við vitum að normalkúrfan er samhverf, þannig að það er jafn mikið hérna megin og hérna megin og það er þá bara 5% eftir. Þannig að þetta er eiginlega bara ætti að koma sjálfum sér. En þessar tölur, við komum til að nota þær mjög mikið. 1,96 verður notað mjög oft í formúlu hjá okkur, þannig að það er gagnlegt að leggja þetta minnið. Taflan efst á blaðsíðu 162 mæli ég með að þið skrifið upp í innan á þetta sem formúlunir eru í hérna opnunni á innanverðu hérna kápunni. Núna ættum við að vera nokkuð vel undirbúin til þess að reikna svo kallað confidence interval eða öryggis bil. Confidence interval er mjög oft skammstafa bara CI og jafnvel með litlum stöfum. Confidence interval er öryggis bilið eða sem er ein leið til þess að byrta bilspá er jafnt og meðaltalið í meðaltal úrtaks plus mínus og við getum sett upp plus eða mínus svona eða svona. Ups. Það er ýmsar útgáfur af þessu, en þetta var að plus mínus. Viðkomandi setagildi sinnum sigma deilt með kvaðratrótinni af n. Og við skulum skilgreina í hérna öll þessi hugtök hérna, alla þessa bókstafi sem við notum. CE er skammstöfunin á confidence interval, öryggis hérna bil. X með hatt yfir er meðaltal úrtaks. Setagildið er bara setastig sem ákvarðast alfa mörkum og öryggisstigi sem eru nú verið það sama eins og þið ættum að vita núna. Þetta voru og. Ég smá vandræði með þennan penna, hann er ekki að skrifa eins vel það sem ég skrifa á blaðið og á skjáin. Fyrir þetta það ég skrifa svolítið illa. Sigma er staðal frávikið þýði og glöggir hlustendur gætu mögulega spurt hvernig getum við vita staðal frá ekki þýði þegar við yfirleitt vitum ekki dreifingun í þýði. Og við komum að þess að því setna, fljótlega. En úrtaksstærð, ef við tökum aðeins hérna saman, sigma deilt með kvaðratrótin á n er jafnt og staðal frávik úrtakadreifingar. Eða með öðrum orðum staðarvilla. Staðarvilla meðaltals, svo ég sé nákvæmari. Það er til staðarvilla ýmislegs, en þetta er staðarvilla meðaltals þegar að, já, þegar við erum að fjalla um meðaltalið svona.